ngai ka rak chuak hna seh ti ka duh ngai natein an tling rua lo ka ti. Changpi ti bantuk a dangdang kha tlawmpal te rian dangdang an re thei deuh rua. Van diar hna selaw an sin ah khin lunglawmh bia chim khi ka duh ngaingai. An nunnak, an tuahmi vialte, an sining vialte ka zoh tikah khin caan tampi ahcun ka ngaih a chia, ka mitthli a tla, ka li a leng. Rian an ṭuan ning te hna ka hmuh tikah khin bawi nan theih ko si lo mei nizan zong Pathian bia a chim zeitluk in dah Pathian nih a hman. Hmailei ahcun Messi bantukin khin Messi cu bawlung chuihnak ah zei si football star si lo mei Kingdom of God ah Messi bantuk si te lai. Bawipa chuahnak pe ko seh. Amen. Pathian nih hman tuk cang. Hi mami team pawl kan hmuh hna tikah nan rianṭuannak vialte ka hmuh tikah hin lunglawmhnak nganpi ka ngei, upatnak nganpi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si hmasa bik ah. Cun thaizing zingka tu ah khan nan tlin khawh si cun hmai ah nan rak diar te lai. Mah khan introduce bantuk kha kan tuah te hna lai. I cun hika zawn i a rak rami mino vialte zong ka u le zong nan um lai, ka nau le zong nan um lai, nan zate cungah ka nu le zong nan um lai, nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan in dawt taktak hna, kanmah dawtnak nakin Pathian nih an dawt chinchin hna ti kha hmaisa bik ah nan sin a chim ka duhmi si. I atu ni hi a ngaingai ti ahcun keimah diar ding ka rak si lo. I Reverend Khin Mong kha Denmark in khan amah kha a diar ding si. I kei kha nizan ka diarmi kha a donghnak kha si ding si. Sihmanhsehlaw amah kha flight zei problem vanlawng khan tlawmpal te harnak a ton ca khan a rak rat khawh lonak kha si. Tuni hi keimah amah kusa tu khan ka rak diar ṭhan lai ti kha van chim hmasa ka duhmi si. Cun kan tlangtar zong khi tuni ah Luka chungin a si lai i Siakhin Mawng zong kha cawnpiak lio ah khan Luka chung kha a bikin khan rak pekmi kha si. Ima zong kha a rannak in khan nizan ti ni first day ECV first day bak in khan Siakhin Mawng rat le lo rat khawh lai lo kha kan hngalh tikah khan mah khan keimah kha caan an vun ka pek i hika zawn ah ka u le simi Sia Thawng Sialian kha ka hoih hna lai ka ti ko na te khan mami team hruaitu hna nih khan nangmah nih chim ve ko an ka ti caah khan cun ulian zong kha ka van hoih ko na te khan nizan kha duh lo nangmah nih chim ko a ka ti le keimah tu ka rak diar ṭhan ko lai ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi kha a si. I lunglawmhnak tampi ka ngei Pathian a min ka thangṭhat ti kha hmaisa bik ah chim ka duhmi si. Pathian bia kan thawk cang hna lai i atu hika zawn hin nan ṭhu cang. Pathian bia ngaih dingin nan i ready cang. Nan ngaih tikah hin ṭha tein ngaih khawh i zuam u law zei ka ti lai zeidah ka nunnak ah kaa lak khawh lai timi khi ruat bu tein ṭha tein ngut lo tein ngaih khawh rak ka zuam piak u tiah nawl kan duhmi hna si. Kei zong nizan in ka von i timh chom si kan dawt tuk hna i nizan kha 12 tiang bak khi PowerPoint ka tuah. Sorry, 2 tiang. Dailei 2 tiang PowerPoint ka tuah i mah cun ka van i timh chommi te kha si. I Pathian nih thluachuahnak pek lai tiah ruahchannak ka ngei. Nizan kha Shiny khoika dah ṭhut Shiny hika khin a ṭhu i ruahnak a ka pek i velo ca ka zoh lio ah velo video te hna khi piah pah lo ma cun cun pei kan tha tho deuh lai cu a ka ti. Atu ni hin video kan piah piak kho hna lai lo. Ca tete khan nan rak rel lai i ya zeidah nan nih ca tete khan nan rak rel lai i mah tu khan thazaang nan rak la ko lai ti kha chim kan duhmi hna si. Ok. Si Shiny te lei group kha ka zawh lai fang hrawng nan ṭhu kho ma? E ka lei zong kha Emily ka lei paoh simi kha ka lei deuh hon van i thawn u la he tlang hnihnak le tlang thumnak ah hin. Yeah. Good. Ṭha tuk. Yes. Mipi lei hi ceuh khawh nga cun zangfahnak tein van ka ceuh piak ve ko law. Chun cawnpiaknak si ko ca khan te. Okay, sia cun a bik te kha hmai rak ṭhu law cun thla ka cam lai kan thawk hna lai mu. Yes. Yeah, good, good. Kha. Ṭha tuk. Sia cun thla ka cam lai cun kan cawnpiaknak kan thawk hna lai mu. Hallelujah, Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Ni ceu dawh kan hmuh bal lomi zong dam tein Bawipa na kan phanhter caah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat in ko seh. Atu zong ah Bawipa na bia cawnnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Zing ah nangmah kan in thangṭhatnak ah na bia kan ngaihnak zong ah thazaang tampi na kan pek cang caah na min kan in thangṭhat. Atu i Bawipa na bia thiang ka chim dingmi vialte thluachuah na pek ciami si bantukin atu hika zawn i Bawipa na bia a ngaimi vialte hna caah hin thluachuahnak a thar in na pek lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Thiang Thlarau nangmah rianṭuantu na si lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Lawmhnak he Jesuh Khrih min in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Okay. Luke thawngṭha chung ah hin pa thinlung kong he pehtlai in hin chim awk hi tampi a um. Matthai, Mark, Luke, John thawngṭha pali hna chung zongah hin pa thinlung kong he pehtlai in hin chim ding tampi a um. Sihmanhsehlaw Luka thawngṭha 15 tluk in pa thinlung kong a fiantertu hi a um hrimhrim lo. Thawngṭha timi hi Luke a ngan 15 tluk in hin Gospel thawngṭha pali tluk ah hin New Testament chung hrimhrim zong ah hin Luke 15 tluk in thawngṭha taktak timi a fiantertu hi a um hrimhrim lo ee tiah theologian hna nih cun an chim. An chimmi cu the gospel in the gospel tiah a tlang te khin a tlang tar te khin tuah piak. Chim duhmi cu gospel thawngṭha vialte hna lakah hin Luke thawngṭha 15 hi nih hin thawngṭha timi sullam hi a fianh khawh bik ko. The gospel in the gospel ti tiang in khin theologian hna nih cun an chimmi si ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi si. Pa sinah kirnak kong kha tampi fapa tlau pa kong kha tampi nan theih cang lai. Nizan zongah bawi nih tampi a kan chimh cang si lo mei. Tuni ahcun detail bakin pakhat hnu pakhat in khan zohṭi ding in khan nan sinah ka duhmi kha a si. A pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu pa fapa tlau kong versus pa thinlung kong silole pa dawtnak kong. Mah Luke a ngan 15 a hme 11 in khin a cung tlangtar ah nan hmuh laimi cu fapa tlau kong tiah nan hmuh lai. Fapa tlau kong hi a tuanbia hi nan theih pah dih cang ko i fapa tlau kong ti ma nan duh deuh, pa dawtnak kong, pa thinlung kong ti dah nan duh deuh hnga? Oh, phundang kan chim si ahcun fapa tlau pa kong tuanbia hin a pa kha maw minta si, a fapa kha dah minta si? A fapa ti ruahnak pahnih in um. A zei khom a va si zong ah khan an pahnih ning in khan a biapi veve mi an si. Sihmanhsehlaw minta taktak tu a simi cu a simi cu a pa tu kha rak si deuh ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi kha a si. Pa thinlung kong ti zong in hin fapa tlau pa kong tuanbia hi kan chim khawh ti kha van chim ka duh. Cun pa oh, fapa tlau pa kong a tuanbia vialte kan fian khawhnak ding ahcun a hmaisa ah khan zeidah a rak um ti kha kan van chim ta hmasa a hau. Verse 1 le verse 2 khi kan van rel ta lai. Now, kan zaten van rel hna seh. Now the tax collectors and sinners were all drawing near to hear him. And the Pharisees and scribes grumbled, saying, This man receives sinners and eat with them. A cungah khin tax collector timi le sinner timi nan hmuh. A tangah khin Pharisees timi le scribes timi phungbia cawnpiaktu timi nan hmuh. Tax collector timi cu mi kha an duh na loin tangka a rak halmi khan si. Le misual mi hna mah khi maw nan i thim deuh lai a tang i Pharisees le phungbia cawnpiaktu Bible vialte a zah dihmi khi zeidah a senmi le nakmi khi nan i thim hnga? A senmi thim dawh nan si ti. Ya misual si cu nan duh ma? Zei ruang dah misual si cu nan i thim? Phungbia cawnpiaktu cu hi pulpit cungah an dir i mi pe an cawnpiak Bible ca vialte an za dih si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khin zei khi dah a thim hna hnga ti kha kan van chim thluahmah lai i nan van theih te ko lai. Phungbia cawnpiaktu hna nih khan le Farasi mi hna nih khan mi tampi kha Jesuh sinah an rak rat tikah misual mi hna kha Jesuh sinah an rak rat tikah tax collector te hna kha Jesuh sinah an rak rat tikah phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi pawl kha hnahchuahnak an ngei i an thin a hung ti kha kan hmuh khawhmi a si. An chimmi cu hi pa nih hin misual mi hna kha a cohlan hna i a kuh a domh Laiholh in zei kan ti hnga, a pom pom hlawm hna i a pawm hlawm hna i amah he rawl a ei ter rawl an oh remter hna rawl an ei ṭi si lo mei mi cun a tuah ee tiah Farasi mi pawl kha an zai. Cu ti an zai tikah khan Jesuh Khrih nih khan parables bianabia tahchunhnak kha pathum in a chimh hna timi kha kan hmuh khawhmi kha si. Fapa tlau pa kong a chim hlan ah khan a cungah kan hmuhmi cu tahchunhnak a pakhatnak a chimmi cu tutlau kong a si. Tutlau kong ah a chimmi cu verse 4 and 7 tiang khi hmuh i hmuh khawh a si. A pahnihnak a chimmi cu tangka tlau kong a si. Mah kong kha tampi ka chim lai lo, sihmanhsehlaw nan lungfiannak dingah von chim ka duhmi cu tutlau kong ah khan pakhat pa nih tuu 100 a ngeih hna ee tiah a ti. Cu 100 a ngeihmi chungah cun pakhat te kha a tlau ee tiah a ti. Cu tuu a ngeitu pa nih cun a tlaumi 99 kha a chiah tak ko hna i sorry a tlau lomi 99 kha a chiah tak ko hna i a tlaumi pakhat te kha a va kawl ee tiah a ti. Khi thingpang khi lung le lungpang le horha khi harnak lam phun kip ah khan a va kawl ee tiah a ti. A va hmuh tikah cun zeitindah ti ka khin ka ṭial lo verse 5 to 6 ah a timi cu a va hmuh tikah a lung aa lawm tuk i cucaah a liang ah aa khin i inn ah a tlunpi. Cun a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i rak ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah a tlaumi ka tuu kha ka hmuh ṭhan cang tiah ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tutla tuu ngeitu pa nih khan a tlau lomi 99 nakin a tlaumi pakhat te kha a hmuh tikah khan lunglawmhnak in a khat ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Cu ve bantukin tangka tlaunak kong zongah nu pakhat nih tangka pharhra fanghra hei ti ko sih a ngei. Mah chungah cun fangkhat te kha a thlau i a inn chungah cu a thlaumi te cu a hmuh khawhnak dingah Pathian bia aa ṭialmi cu mei inn van in mei inn maw mei ceu van in khan a kawl e tiah a ti. Cu lawng si lo hmunphiah hmunphiah cu nan thei ko lo mei hmunphiah in khan cu cu fangkhat te cu inn chung kha a ken kip tiang in a kawl e tiah a ti. Cun a hmuh tikah cun zeitindah um ti cun verse 9 ah khin kan hmuhmi cu a hmuh tikah a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i ka lawmhpi u, zeicahtiah ka thlaumi ka tangka kha ka hmuh cang ee tiah ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A tangka pakua nakin khan fangkhat te a thlaumi kha he ti a inn a ken kip tiang in khan a kawl. Mei aa van cun hmunphiah in khan a ken kip tiang kha a kawl i a hmuh tikah cun a lawm tuk i a innpa vialte kha rak ka lawmhpi u, ka tangka ka thlaumi ka hmuh cang ee tiah a ti. Cuticun a pathumnak ah kan van hmuhmi cu fapa tlaupa kong kha Jesuh Khrih nih a chimmi kha a si. Fapa tlaupa kong cu detail deuh in kan van chim lai i biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu a tang i a senmi khi Pathian cu a tlaumi kawl a duhtu Pathian a si tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian cu tuni nan sin i chim ka duh bikmi cu Pathian cu a tlaumi kawl a duhtu Pathian a si. A tlaumi nangmah le keimah hi a kan kawl zungzal, a kan kawl zungzal, a kan kawl zungzal. Hmuh a kan duh tuk, a kan hmuh tikah hin aa lawm tuk fon ti kha atu ni ah hin nan sinah biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi si. A si ahcun atu cu mah kan van kal hlan te ah khan mah Baibal caang khi kan von rel ta hna lai. Jesuh Khrih vawlei cung i a rak ratnak hi a tlaumi hrimhrim kawl awkah khamh awkah hin a si ti hi kan zatein kan theih ding ah ka duhmi a si. A pakhatnak hi von rel tuah hna usih. But sinners to repentance. Keimah vawlei cung i ka rak rat hi cu a dingfelmi hna, miding mi hna auh awkah si loin misual mi hna kha i thleng hna seh ti ding ah hin ka rak rat hi a si tiah ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pa a fapa ngeihchun te vawlei cungah a thlah i fapa ngeihchun vawlei cungah a rak rat hi nangmah le keimah bantuk a tlaumi hna kawl awk bak ah a si ti hi, a tlaumi nangmah le keimah hna khamh awkah a si ti hi ka zawn ah biahmaiṭhi ah nan sin ah chim ka duhmi si. First Timothy dal khatnak relnak 15 kan von rel ta lai. Christ Jesus came into the world to save sinners. Khamhtu Jesuh cu misual mi hna khamh awkah hin vawlei ah hin a rak ra ee tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Siahcun fapa tlau pa kong kha detail tein pakhat hnu pakhat kan van chim cang lai. A pakhatnak bik ah hi tuanbia hin kan hmuhmi cu fapa tlau pa tlangval pa a si, cun a pahnihnak ah cun a pa a si, cun a pathumnak ah cun tlangval pa i a upa kha si. Tuni ah hin chim ka duhmi cu a pa le tlangval pa kong lawng hi a si lai ti kha van chim ka duhmi a si. Thil pathum tein ka chim lai i a pakhatnak bik ah cun amah fapa tlau pa kong hi pakhatnak bik ah nan sin ah chim ka duh ti kha van chim ta ka duh. Hi fapa tlau pa hi Baibal ca chungah a kum a ṭial lo, a kum a ṭial lo. Sinatein a fiangmi cu mino a si, tlangval a si, nupi a ṭhi rih lomi a si ti hi a fiang bakmi a si. Cun cu fapa tlau pa nih cun zeidah a tuah ti a si ahcun a pa sinin khan independent independent zalonnak mah tein i uknak kha a pa sinin khan a hal ti kha hika zawn ah hin kan hmuh hmasa bikmi kha a si. A pa nih uknak, a pa ṭhithruainak, a pa kilvennak chungah um kha a duh ti lo ti hi fapa tlau pa tuanbia kan hmuhmi a si. Kha tlangval pa nih a chimmi kha van rel tuah hna usih. Ka pa, atu hin ka co hnga a simi ro cu ka pe, tiah a ti. Father, give me my share of the property now. Ka tinco dingmi ka ro hi rak ka pe, tiah a pa sinah khan fapa tlau pa nih a hal. Tlangval pa nih hin a pa ṭhithruainak tangah um hi a duh ti lo ti kha hika zawn ah a hmaisa bik ah chim ka duhmi a si. Cucu atu chan kan modern society hin a von i lo ngaingai. Aa lo bak. Atu chan kan society le hi fapatlau pa a sining hi aa lo bak. Aa lo bakmi a si. Atu chan zong hin zeitindah kan ti? Pathian cu kan herh ti lo tiah kan ti ko cu si lo mei? Norway ram zong hin an ti ko cu si lo ma? Kha nizan kan hnulei ah khan NCCF GV a rak rami cu nan van theih cang lai i mah ah khan ka chimmi tampi lakah statistic ka piahmi cu Norway ram ah hin 5% lawng hi biakinn an phan cang ti kha kan chimmi kha si. Norway mino pawl hi nan sianginn kainak ah nan hal cio ko hna lai cu. Pathian kong ceih cu an zuam ti lo cu. We don't need God. Pathian lamhruainak tangah Pathian innchungkhar ah um cu an duh ti lo cu. Cu hna lakah cun cu society ah cun nangmah le keimah kan um ve. Nangmah le keimah zong hi atu fapa tlau pa bantukin hin ah Pathian ṭhithruainak tangah Pathian kilvennak tangah um ka duh ti lo tiah fapa tlau pa nih a pa ṭhithruainak tangah um a duh lo bantukin kan ti khawh ve cu. Atu chan kan society pi zong hi mah bantuk cu a si. We don't need God. Pathian kan herh ti lo ti chan hmunhma bak ah hin kan um dawkaw ti hi nan theih dingah ka chim ka duhmi a si. Pathian ka herh ti lo ti lawng si loin duh paoh in um i nuamh tu kha Pathian ṭhithruainak tang i umnak in khan duh paoh in um i nuamhnak tu kha thim a fawi taktaknak chan le hmunhma kan um ti hi nan theih ding zongah ka duhmi a si. Mi tampi cu Pathian ṭhithruainak, pa ṭhithruainak, pa kilvennak, lamhruainak tangah um duh loin mah nuamhnak, mah zeizong vialte zalonnak, mah tein keimah tein ka si kho ko, ka tuah kho ko timi tang i um khi a duh deuhmi kan si cio. Kha tuni ah hin nang tah zeidah na si? Pa ṭhithruainak tang um, um duhmi maw na si? Nangmah keimah tein ka um kho ko. Pathian ka herh hrimhrim lo. Keimah tein zeipaoh ka tuah kho ko timi dah na si? A biapi taktak mino hna a biapi taktak. Hmailei na nunnak zong hin cucu a biapi bakmi si. Pathian he um maw naa thim lai? Pathian he herh ahcun harsatnak ngai in harsa ngai in um maw naa thim lai? Asilole nangmah tein nuam ngai in duh paoh in zalong ngai in um khi dah naa thim lai? Thil pahnih thim awk um. Fapa tlau pa nih cun amah tein um kha ai thim. Ka pa kan herh ti lo. Ka ngeihmi ka ro kha rak ka pe law keimah tein ka um lai, khua ka sa lai, kaa chok ka vak lai ti kha hika zawn ah hin fapa tlau pa nih a pa sinah a chimmi kha a si. Phundang kan chim si ahcun a pa he pehtlaihnak relationship ngeih kha a duh ti lo. Mi tampi zong kan si men lai cu. Kha mino hna na nunnak kha van i check tuah. Pathian he pehtlaihnak ngeihnak in, biakinn phanhnak in, Bible carelnak in, i pumhnak in, thawngṭha bia ngaihnak in mah duhnak tuah kha dah ti atu ni hin hika zawn ECV conference a ra kho dingmi minung tampi kan pawngkam an um ko men lai. A cheu cu rat an i thim bak lo. Taksa duhnak aa thimmi an tampi lai cu. A cheu cu tu hin nan ra ko, sihmanhsehlaw zei ruangah dah nan rat ti ka thei lo. Zeidah kan nunnak ah hin a biapi ah kan chiah? Pathian he pehtlaihnak ngeih hi maw kan duh? Kanmah tein zalong ngai in um dah kan duh ti hi atu ni ah nan sinah chim ka duhmi si. Moses atu hi minute 36 ma tlin manh. Ha? 26 si lai cu te. 20 pahra le cheu, 11 le cheu tiang si ko lo ma? 11 le cheu aw. Kan cun 30 aw a ṭum lei tu si 36 ka ngei rih tinak tu si. Kha sorry. A ṭum lei a kal lei ka ruah ai kha. Caan kal rang tuk e ah kha van kal ko seh. Ka lak lo di cang. Caan kal rang tuk ning cu te. Van chim ta ka duhmi cu kan hnu le NCCF GVP ah khan an tlangtar ah kan hmuhmi cu Bawipa kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun in hin kan kan kalter hlah tiah Moses nih Pathian sin a chimnak kong kha NCCF GVP an tlangtar si. Pathian nih khan a timi hna cu ram hi kan teipiak dih ko hna lai. Ah khi ram vialte tei cia dih si nan duh paoh nan va kal kho Kanaan ram ah khin nuam ngai nan va um kho tiah Pathian nih a ti hna. Sihmanhsehlaw Moses nih cun Bawipa khi ram kan va phanhnak ding a nuam tukmi khuailiti le cawhnuk in a luannak ram ah khin nangmah nih na kan telpi lo ahcun kan kal hrimhrim lai lo ee tiah a ti Moses nih cun. Nangmah le keimah zong hi ta cucu Kanaan ram khuailiti a luannak ram cu Pathian tel loin kan kal ngam lai maw? Fapa tlau pa nih cun kal a duh cu nang le kei nih tah Pathian he umpinak dah kan i thim deuh lai nuamhnak rumnak te hna khi dah kan i thim deuh lai ti khi hika zawn biahmaiṭhi ah a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Verse 13 e kha kan zaten van rel tuah hna usih. Is part of the property and left home with the money. Fapa tlau pa nih cun a pa nih khan a ro ngeih dingmi vialte kha a pek tikah khan caan tlawmpal ah khan ni tlawmpal ah khan a pa le innchungkhar cu a kaltak i tangka tampi he khan a kaltak hna ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Hi fapa tlau pa a pa in a chuak i a kalnak hmunhma hi Norway ram te hna khin kei cu ka hei tahchunh. Norway ram bantuk khi a si lai ka hei ti. Sualnak sual tuah a fawi tuknak ram mu. Europe ram te hna bantuk si lai cu, US te hna bantuk si lai cu, sual tuah a fawi tuknak. Fapa tlau pa zong hi cu hmun le hma ram, ram cu a pa sin umnak in aa thim deuh. He left his home, his father home ti kha hika zawn ah kan hmuh kha si. A pa nakin a pa a dawt tukmi a pa nakin nuamhnak tu kha aa thim deuh ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi kha si. A si ahcun nang tah question na pa good good father ma naa thim lai nangmah taksa duhnak nuamhnak dah naa thim lai ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha si. Kha verse 13 van rel ta usih. B. Away where he wastes his money in reckless living. A tangka ngeih ah lamhlapi ram ah khin a kal i a tangka ngeihmi vialte kha a hman dih a hman dih ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi kha si. Duh paoh in a pa um lonak hmun ah khua a sa ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha si. Duh paoh in a pa um lonak hmunhma khan khua a sa. Fapa tlau pa nunnak hi a hram kan zoh si ahcun a rum ngaingaimi innchungkhar a um ko. A nuam ngaingaimi innchungkhar a um ko. Phundang kan chim si ahcun his foundation a hrampi cu a ṭha bak. Sihmanhsehlaw his ending a donghnak lei cu a chia ngaingaimi, zohchia ngaingaimi, zoh aa dawh lo ngaingaimi dirhmun ah a phan ti hi hika zawn hin kan hmuh khawhmi khi a si. Nuamh peng, sual peng, khawh a si lo, donghnak an ngei tiah khika zawn khin ka ṭial. Fapa tlau pa kha a pa innchungkhar a kal i a nuam ngaingaimi Norway ram bantuk a kal tikah khan amah nih cun kaa nuam peng lai i ka tangka ngeihmi hi a dih kho lai lo i nuam ngai in khua ka sa peng kho lai ti kha a ruah men lai. Sihmanhsehlaw a tangka ngeihmi vialte a hman dih tikah cun amah cu zohchia ngai in a um ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Chim duhmi cu minung kan nunnak ah hin nuamh peng khawh hi a rak si lem lo. Tuluk nih an timi cu na retheihnak thlau na duh a si cun chikkhat te ah zu tampi in ding law na retheihnak vialte kha tlau ko lai an ti. Zu an ding kha zan khat lawng uh si lo mei. Nuamhnak timi taksa duhnak timi hi chikkhat te lawng an si. Minute pakhat maw, nikhat maw, nihnih maw khi bantuk lawng nih khin nuamhnak timi hi a si. A ngaingai ti ahcun cu nuamhnak zong cu donghnak an ngei lengmang ko ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha si. Fapa tlau pa zong amah nih cun aa ruahmi cu ka tangka hi ka pa nih ro a ka pekmi hi a dih kho lai lo, duh paoh in ka um lai ti aa ruah. Sihmanhsehlaw a hman dih tikah cun a ngeihmi vialte kha a dih i donghnak a ngei ve ko ti kha hika zawn ah von chim ka duhmi kha a si. Kha hlei verse 14 16 tiang khi a biapi ngaingai kan von rel ta lai. Spread over that country, and he was left without a thing. So he went to work for one of the citizens of that country, who sent him out to his farm to take care of the pigs. He wishes he could fill himself with the beans pod the pig ate, but no one gave him anything to eat. Kha a dirhmun kha hei zoh cang tuah u. Nuamhnak lawng te i a phichuak cu, nuamhnak lawng te i a result cu thihnak a si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Pa he i ṭhen cu, pa chungkhar kaltak cu, pa duhnak, pa thinlung kaltak cu a donghnak ahcun lohtlaunak a si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Keimah tein zeipaoh ka tuah kho ti cu tlaunak le thihnak a si ti hi hika zawn hi kan hmuh khawhmi kha a si. Fapa tlau pa zong hi keimah tein ka tuah kho ko ti lungput a ngeih caah hin a donghnak ahcun a tlaumi fapa tlau ti a min tiang bunh in aa chuahmi pa a si ti hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Siahcun next kan vun kal rih lai i hika zawn ah hin Pathian he pehtlaih in fapa tlau pa kong he pehtlai in maw zei dirhmun dah a phanh timi kha Bible cadang hna in khan von cherhchan in von lak ka duhmi kha si. Isaiah 53 paruk kan von rel ta lai. Kan zatein hin tuu a tlaumi bantukin kanmah duhnak cio lam ah khan kan rak kal cio ko ee tiah a ti. Mah duhnak lam i kal hi, mah duhnak tuah hi tlaunak dawkhawh a si ti hi hika zawn ah hin chim ka duhmi kha a si. Fapa tlau pa tuanbia zong ah hin a hme 11 in 12 tiang atu nai kan chimmi kha amah duhnak, a pa duhnak nakin amah duhnak a tuah tikah khan a tlaumi ah aa chuah ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Pathian he pehtlaihnak ngeih duh lo cu tlaunak a si ti hi atu a pakhatnak ah kan cawnmi kha a si. Salm 16 11 kan von rel ta lai. With joy and bring me pleasure forever. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nangmah umpinak in ka khah a si ahcun cu nih cun lawmhnak le nuamhnak hi a zungzal in ka ngei ee tiah David siangpahrang pa nih cun ti. Fapa tlau pa kha his father present tang i um kha a duh ti lo i amah keimah timi amah tein amah tein uknak tang i um kha a duh caah khan a tlaunak kha si. Lawmhnak taktak hi a ngaingai ti ahcun pa hruainak kilvennak tang i um hi a zungzal in lawmhnak taktak cu a um. Sihmanhsehlaw pa umpinak a um lo ahcun lawmhnak ngaingai hi a donghnak ahcun a um hrimhrim lo ti hi hika zawn Pathian bia in kan hmuh khawhmi kha a si. Si ahcun Revelation Biathlam a ngan 3:17 kan rel ta lai. Se nan rel nan rel ma ṭha tein kha nan rel lo cun ka duh lai lo. Nangmah nih cun keimah cu ka rum ngaingai, ka ṭha ngaingai, ka tlamtling ngaingai tiah naa ruah. Sihmanhsehlaw na thei lo, nangmah cu zeitluk in dah zohchiami le zaangfak awk tlak dah na va si tiah a ti. A ngaingai ti ahcun nangmah cu sifakmi na si, naked, taklawng bantukin ummi khi na si, mitcawmi khi na si tiah hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Khrihfabu pakhat kong ah mu. Fapa tlau pa nih cun keimah tein ka rum, ka ṭhawng, ka ṭha, ka herhmi vialte ka ngeih dih tiah aa ti. Sihmanhsehlaw a donghnak a phanh tikah cun miserable, ningzak ngai, pitiful, zaangfak awk tlak ngaingai, sifak ngaingai dirhmun ah khin a phan ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi kha a si. Kha tuni ah nan sinah pakhatnak ka chimmi cu Pathian umpinak maw naa thim lai, nangmah tein uknak le nangmah tein duh paoh in zalong ngai in umnak khi dah naa thim lai. Mah tein nuam tuk um hi a nuam ngai ve ko lai. Sihmanhsehlaw harnak a phanh tikah maw, zeimaw zeimaw phanh tikah maw, kan thih kan loh tikah maw, vancung kan kai tikah maw, Pathian nih bia kan ceih tikah maw, harnak nganpi kan ngei te lai. Kan i ngaihchih zongah ngah te lai lo. Zeidah kan i thim lai? Pathian umpinak maw, kanmah tein i uknak lamhruainak dah kan i thim lai ti hi fapa tlau pa kong in a pakhatnak bik ah nan sinah chim ka duhmi a si. Siahcun atu cu a pa kong kan chim cang lai. A pa kong. A pa cu a min um ma Bible caah fapa tlau pa min he ṭial ma? Ha? Ah, ṭial lo te nan thiam Bible ca nan rel pah ko rua. Kha a min ṭial lo maw? A pa kan ti ko lai. A pa nih hin a fa cungah a tuahmi thil pathum tein ka chim lai i a pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu hramhram in a fapa kha a thlauh lo ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Kha verse 12 b kha van rel ta sih. So the man divided his property between his two sons. A fale pahnih chungin khan ro kha a cheuh hna i a fapa tlaupa kha a pek ti kha ka zawn ah kan hmuhmi kha si. A pa nih khan a fapa tlaupa kha a fapa a tlau te dingmi pa kha ka fapa hi a va tlau te lai, a rawkral te lai, zohchia khenhru ngai in a va um te lai, khi sifak ngai in a va um te lai, lungdong vansang in a um te lai ti hi a pa nih hin a theih cia bak. Asinatein a pa nih hin zei hramhram in ka fa kal hlah ko tiah a dok chih lo maw, hramhram in a thlauh lo ti hi hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Pathian duhnak, Pathian ṭhithruainak tangah um, Pathian duhnak i thim hi nangmah decision bak a si. Pathian nih hin ke an hnuk lai lo. Ke ke zei ka ti lai, an force lai lo. An hnuk lai lo. An thlauh hrimhrim lai lo. Nangmah duhnak thim bak si. Fapa tlau pa a tlau dingmi hi a pa nih a theih ko natein hramhram in a thlauh hrimhrim lo ti hi hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Pathian nih hin sualnak tuah hi a kan siang lo natein duhthimnak tu cu lakpiak duhthimnak kan ngeihmi kha lakpiak tu cu a kan duh ve lo ti hi hika zawn ah pa a pa kong he pehtlai in kan hmuhmi kha a si. Pathian nih hin amah his present tang i um cu a kan duh. Kan tlau dingmi, kan rawh dingmi, kan ral dingmi, kan sifah dingmi, kan thi dingmi, kan lo dingmi hi a duh lo. Hell kan kal dingmi hi phundang in kan chim si cun a duh hrimhrim lo, a duh hrimhrim lo. Cucaah cun a kan kawl zungzal. Asinatein duh thimnak tu cu nangmah kut cungah um. Amah nih cun hramhram in an dok lai lo ti hi a pakhatnak bik ah pa kong he pehtlai in kan hmuhmi kha a si. A pahnihnak ah kan hmuhmi cu pa kongah hngakhlang ngai in a hngah tiah kan hmuhmi kha a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A fapa cu a thlauh lo a tlau ding ah khan a thlah ko, a ngeihmi vialte kha zeimawzat kha a ro kha a pek ko. A tlau te lai, a rawk te lai ti kha theih ko. Sinatein a pa nih cun a fapa kha zei hngakhlang ngai in eagerly waiting, Aw ka fapa hi zeitik ah dah a rak kir te lai ti khi pa nih cun a hngah zungzal ti hi hika zawn ah a pahnihnak ah nan sin a chim ka duhmi si. Na tlau kan tlau cio minung hi kan zaten a tlau dihmi kan si. Adam le Evi sualnak ruangah a tlau dihmi kan si. Kanmah te zong a sual chapmi kan si fawn. Pa nih cun Pathian nih cun zeitik ah dah ka fapa he ka fanu he a rak kiar te lai hi ti an hngah zungzal, eagerly waiting, an hngah zungzal, hngak hngak hlang ngai in an hngah zungzal dawkaw ti hi hika zawn ah a pa kong he pehtlai in a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Hika zawn ah biafang a hmanmi te cu receive ti si, prodo prodo prodeshomai ti si, Greek holh in mu prodeshomai le a sullam cu eagerly await or expect or look for ti khi si. Khi ah ka fa he a rak ra te hrimhrim ko lai tiah ruahchannak nganpi he hngah lengmang silole mah hrimhrim nih va kawl a hnek tu cu hnek lo mu natin va kawl khi receive timi biafang hika zawn i a von langhtermi kha si ti kha von langhter ka duh. Cun Luk 15:2 ah khin, sorry, mah hlan te khin Luk 2:25 kan hmuhmi cu Simon cu Israel khamhnak kha hngakhlang ngai in a rak hngak tiah kan hmuh. Chim duhmi cu hngah timi biafang te kha von hrilhfiah ta ka duh mu. Cun Luk 2:38 zongah Israel khamhnak kha hngakhlang ngai in a rak hngakmi hna sinah Anna kha bia chim ti zong kan hmuh. Cun Luk 12:36 zongah mopa kha a rak kir lai kha, mo bawipa a rak kir lai kha hngakhlang ngai in an hngah timi kha kan hmuh. Hei chim duhmi cu Luk nih a ca chungah hin hngahhlang ngai in eagerly waiting timi biafang te hi a chim pah lengmang ti kha hika zawn ah kan hmuhmi si. Asinain Luk 15 a chimtu a chimmi tu hi cu a cung i ka van chimmi he khan cun aa dang ngaingaimi a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi kha a si. Jesuh nih cun misual kha a cohlang sawhsawh hna lo, a hngah hrimhrim in a hngah hna ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha si. This man receives sinner and eat with them. Jesuh nih cun misual mi hna kha receive hngakhlang ngai in a cohlan hna, a pawmhlawm hna, a cohlan hna timi kha hika zawn ah hin kan hmuhmi kha si. Himi hi Farasi mi pawl nih Jesuh kha an chalhchannak an thinhun tuk caah mati hin an timi kha si, an hnahchuahnak mu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun hi misual vialte, tax collector zong si hna seh, misual vialte kha hngakhlang ngai in amah sinah khan rawl a eipi hna, a hngah hna, a pawmhlawm hna ti kha hika zawn ah kan hmuh. Cu lawng si loin an sin a rat ding hrimhrim kha a duh. Farasi mi hna nih cun Farasi mi le phungbia cawnpiaktu hna nih cun misual mi le tax collector te hna rawl ei ti din ti cu an duh hrimhrim lo cu. Asinain Jesuh nih cun misual mi le tax collector te hna bantuk pawl kha a cohrim a cohlan hna i an a sinah an rat hrimhrim kha a duhmi a si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Luk 15:20 kha kan von rel ta lai. His heart was filled with pity and he ran, threw his arm around his son and kissed him. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Khi lamhlapi a um ko lio ah khan a pa nih cun zeiti a rak hmuh cang ee tiah a ti. Fapa tlau pa kha a rak kir ti khan a sualnak kha a ngaihchih, a rak kir tikah khan lamhlapi in khan a pa nih a rak hmuh hmasa cang ee tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Phundang kan chim si ahcun a pa nih khan he was eagerly waiting for him. A pa nih khan lamhlapi in khan a rak hngah cang, hngakhlang ngai in khan a pa nih cun nifatin kha ka fa hi zeitik dah kir lai ti kha a cuanh lengmang, a rak hngah zungzal ti kha hika zawn ah hin a pahnihnak ah nan sin a chim ka duhmi kha si. A fapa, ka fapa zeitik dah rak rak ṭin te lai i ka pom ka hlawm lai i ka hnamh lai i ka kuh lai i ti kha a pa nih cun nifatin every minute minute atu le tu in a rak hngah zungzal ko ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Chim duhmi cu hika zawn ah u le nau hawi le kom nau le vialte hna Pathian nih hin a sinah na von rat dingmi, a sinah na kal dingmi, a dawtnak na cohlan dingmi, na lung naa let i na lung naa thlen i naa ngaichih na sualnak kha amah sin na kal ding i amah na cohlan dingmi, a dawtnak na cohlan dingmi hi he is eagerly waiting for you. Amah nih hin hngakhlang ngai in ka fa hi zeitik dah a rat te lai ti hi hika zawn ah a pa nih fapa tlau pa hngah bantukin hin nangmah zong Pa Pathian nih hin an hngah zungzal ve dawkaw ti hi hika zawn ah nan sinah chim ka duhmi kha a si. A pathumnak a pa nunnak ah kan hmuhmi cu a fapa a hmuh ṭhan tikah zei lawmhnak in a khat. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Eagerly waiting timi lawng kha si lo, zeitik dah a rak rat lai ti lawng kha si lo, a pa nunnak ah kan hmuh rihmi cu a rak rat taktak tikah khan a pa hi lunglawmhnak nganpi he khat, lunglawmhnak nganpi he khat ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Bible ca kan von rel ta lai. Luk 15 22 23 von rel tuah u thang nawn pin. Bring the best robe and put it on him, a ring on his finger and shoes on his feet. Then go and get the prize calf and kill it, and let us celebrate with a feast. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Puai nganpi kha a fa a fapa ca khan a tuahpiak si lo mei? Tutlau zakhat i pakhat a tlaumi te a kawlmi pa bantuk kha si. Tangka tlau pakhat te a thlau i a hmu ṭhanmi nu bantuk kha si. A fa a hmuh ṭhan tikah cun lunglawmhnak nganpi ha khat i a mi a sin um vialte kha a auh hna i puai nganpi a fapa ca a tuahpiak ti kha hika zawn ah kan rak hmuhmi kha si. Pa cu amah sinah na kal na kir lai hi aa hngahhlang tuk. Cu lawng si lo, na kir taktak tikah hin aa lawm tuk i vancung te tikah khin cun monu ṭhitumnak puai um te lai i cu tikah cun sunglawi taktak in puai nganpi hi nangmah le keimah ca hin a tuah te lai ti hi kan hmuh khawhmi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucu kan i ngaih bik dingmi khi a si. Cucu kan i ngaih bik dingmi khi a si. Paul nih a chimmi cu vawlei thilri nakin vancung tu khi ruat deuh tiah a kan timi kha a si. Pathian cu a tlaumi a fale kha a sinah an kir tikah, a hmuh ṭhan hna tikah lawmhnak in a khat i lawmhnak puai a tuahtu a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cun hi vialte hi a pa nih a pa nunnak ah kan ton, a pa nunnak ah a cangmi vialte kha si. Pakhat hnu pakhat kan vun rel hna lai. His father saw him and felt compassion. Dawtnak in a khat Pathian cu a tlaumi hna caah dawtnak in a khatmi Pathian a si ti hi hika zawn ah kan hmuhmi kha si. Fapa tlau pa kha a pa nih a hmuh tikah a pa nih dawtnak nganpi a ngeih ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha si. Pathian cu dawtnak in a khatmi a si. A tlaumi hna hi a hmuh tikah hin aa lawmmi Pathian a si ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha si. And pahnihnak, he ordered the servant to put the best robe on his son. Cu nih a chim duhmi cu misual kha a sinah an rat tikah puan ṭha bik he a thawmh hna, a dinnak kha a hrawmh hna. Bible ca rel kan rel ti lai lo. Isaiah 61 pahra zongah chim duhmi cu i a von sual lam cu misual hmanh kha a sin an rat tikah puan ṭha bik in khan Pathian nih cun a tuam hna ee ti kha kan hmuhmi kha si. Pathumnak, he ordered the servants to put a ring on his son's finger. Pathian nih a van chim duhmi cu Pathian nih a sin a rami cu fa taktak ah a cohlan hna. Ring nih a van langhtermi cu fa taktak i cohlannak, prince mu, a fa taktak sinak cohlannak kha a van langhtermi kha si. Ka palinak, he ordered the servants to put sandals on his son's feet. Misual a van chim duhmi cu misual Pathian sinah a kalmi cu luatnak taktak kha a pek hna ti kha a van langhter duhmi si. Panganak, he ordered the servants to kill and fatted calf. Pathian sinah kan kir ahcun zeizong vialte hi kan ca hin a sian dih, a ngeihmi vialte kan ngeih dih i kannih cu a roco hawi kan si ti khi a van langhtermi kha si. A donghnak bik, he celebrated his son's return. A fa a rak kirmi kha puai nganpi a tuahpiak. Misual cu a pa sinah a kir ṭhan tikah lunglawmhnak nganpi a ummi puai tuah a si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Kha vialte kha a pa thinlung ah kan hmuh khawhmi kha a si. Cu vialte kha a pakhatnak bik ah tlangval pa, fapa tlau pa kong kan chim. A pahnihnak ah a pa kong kan chim. Tlangval pa nih cun a pa ṭhithruainak tang i um kha a duh lo i amah uknak, amah hruainak, amah duhnak tang i um kha a duh kan ti. Sihmanhsehlaw a pa nih cun a hngah zungzal. zungzal, a hngah zungzal. Zeitik ah dah rak rat te lai ti hi a hngah zungzal ti kha pahnihnak ah kan chim. A pathumnak ah cun kha fapa tlau pa kha aa ngaihchih lo ahcun a pa sinah hin a kir kho hrimhrim lo ti hi hika zawn ah a pathumnak ah a donghnak bik ah nan sinah chim ka duhmi a si. Sual aa ngaihchihmi pa kha Bible ca khi a zatein kan vun rel dih tuah hna lai. Sons and said, All my father's hired workers have more than they can eat, and here I am about to starve. I will get up and go to my father and say, Father, I have sinned against God and against you. I am no longer fit to be called your son. Treat me as one of your hired workers. So he got up and started back to his father. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Fapa tlau pa cu a lung a dong cang i vok lak tiang ah khan a va phan cang i rawl ei awk hmanh kha hohmanh nih an pek ti lo tiang kha dirhmun kha a va phanh tikah khan a thinlung a ummi cu aw hi aw mah hlan te van chim ka duhmi cu he came to himself, amah le a sinak taktak kha a van i thei ṭhan ti kha hika zawn ah a pakhatnak bik ah kan hmuhmi kha a si. Hi a biapi taktak. Caan tampi cu kan sinak taktak khi kan i thei tawn lo. Pathian nih sermi ka si. Pathian nih amah mui loin sermi ka si. Amah sunparnak caah sermi ka si. Ka sinak taktak cu mah Pathian fa khi a si ti thei loin khan kanmah sinak kan si rua kan timi a taktak ah kan rak si lomi nuamhnak, mah taksa duhnak, Satan pa duhnak kan tuahmi vialte kha kanmah taktak sinak kan i rak ruah tawn. Sihmanhsehlaw he come to himself ti a chim duhmi cu a rak si taktaknak kha a pa innchungkhar i a rak umnak, a chuahkehnak, a hrampi kha a van thei ṭhan tinak khi a si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Phundang in cun a lung a hung fim kan ti lai cu, silole chanthar holh in cun a piangthar kan ti hnga ma? Aw, a lung a hun fim ti kha hika zawn ah a pakhatnak bik he came to himself ti kha a van chimmi kha si. Cu lawng si lo, I will get up, ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai tiah ti. Bawipa min thangṭhat in ko seh. A lungput a van i dawh ngaingai cangmi cu ka pa, nangmah hmai ah misual ka si. Nangmah hmai ah misual ka si. Pathian hmai zongah misual ka si ee tiah ka va ti lai ee tiah a ti. Na lung naa thlen tikah hin hi fapa tlau pa bantukin hin naa thleng kho ve. Sual naa ngaihchih kho ve. Bawipa, nangmah hmai ah ka sual, ka sual, ka ngaithiam tiah fapa tlau pa bantukin hin nang zong lungfimnak, lungthlennak, i ngaihchihnak hi na ngei kho ve dawkaw ti zong hi hika zawn ah van chim ka duhmi kha si. Cun a van ti rihmi aa dawh tukmi cu na fa ti awk hmanh ah hin kaa tlak ti lo ee tiah a ti. Mathai 5:3 i mi chanbau ka si tiah a theimi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a timi bantuk kha si. Mi chanbau ka si tiah a theimi cu ah bawi keimah tein hin zeihmanh ka si kho hrimhrim ti lo. Pathian lamhruainak ka herh, Pathian umpinak ka herh, keimah tein zeihmanh ka tuah kho ti lo, ka thi thlarau lei ah ka cawlcang kho ti lo ti khi a si. Mi chanbau ti cu Bawipa bawmhnak ka herh, Bawipa kilvennak ka herh, Bawipa umpinak ka herh ti khi a si. Cucu hi zong ah hin fapa tlau pa nih a tuah bakmi a si ti kha nan sinah chim ka duhmi kha a si. Cun a donghnak bik te khi a biapi tuk. He got up and started back to his father. A tho bak i a chim lawng kha chim sawsawh lo, ka kir lai, ka pa sinah ka kal te lai ti kha a lungthin lawng khan a fiang lo. A lungthin lawng khan a chim sawsawh lo. A taktak bak in a tuah. A kir taktak. A taktak bak in a tuah. Mi tampi cu ah tiah Pathian kong he kan thei ngai aw ma ti cun ma si khamnak kong cu tiah kan ti. Sihmanhsehlaw zulh taktak, Khrih hnu zulh taktak kha aa tim lomi kan tampi. A taktak tuah kha a hau. A pa sinah khan a thinlung lawng kha kiar sehlaw, a ke khan kal hlah sehlaw, a pa sin a phan kho lai lo cu. A taktak bakin hi pa nih cun, fapa tlau pa nih cun a taktak bakin a tuah, a taktak bakin a pa sinah a va kal taktak, a chimmi, a ruahmi vialte kha a va tuah taktak, a va nawl taktak, a va tuah taktak ti kha hika zawn ah hin kan chimmi kha si. Conversion timi a sullam cu mah sining, rak sining taktak, rak sinak taktak ah kir ṭhan kha, kal kha a si. Lungthlennak timi, khamhnak timi zong mah sining taktak i kal kha dawh kha a si ti hi hika zawn ah kan van chimmi kha si. Maka zawn khi running ti si lai lo maw, running tiah ka ṭialmi si, ka palh sual. Running from God is always a running from ourselves. Pathian sin in ka kan tli kan le kan timi cu a ngaingai ti ahcun kanmah sin kan sinak taktak in kan tlik kan lekmi tu khi a rak si dawkaw ti kha hika zawn ah nan sinah chim ka duhmi kha si. Kha caan um ti pah lo ca khan mah pathum kan chimmi te kha tuni kan chimmi te kha conclusion bantuk kan van tuah lai mu. A pakhatnak bik ah kan chimmi cu a nakmi te khi van rel tuah u. Kan za tein hin fapa tlau pa bantukin hin a tlau cio mi kan si. Kei cu ka tlau lo, kei cu ka tlau hrimhrim lo, ka Pathian ka thei tuk ko tiah na ti a si ahcun na palh men lai. Mirum tlangval pa zong nih khan kei cu a Farasi ka si khi, mirum ka si, Bible ca vialte rel dimi si, rawl ul lengmang mi si, cheura cheu ka pe lengmang mi ka si tiah ti toidor ngai in khan Jesuh hmai khan a khuk aa va bil. Bawipa, vancung pennak hmu dingah zeidah ka tuah lai tiah ti. Pathian nih macu macu na tuah lai, na chaw vialte na zuar lai ti tikah a tuah kho taktak lo. Chim duhmi cu mitlaumi ka si ti kha aa thei lo. Mitlaumi ka si ti naa theih lo si ahcun pa sin kir ding hi, khamhnak co ding, zultu si ding hi a har taktakmi a si ti kha pakhatnak bik ahcun mitlaumi ka si ti hi kan i theih hrimhrim a hau ti kha hika zawn ah nan sin a chim ka duhmi a si. Kanmah duhnak a kawl ciomi kan si. Nangmah le keimah zong hi kanmah duhnak, fapa tlau pa zong kha a pa duhnak nakin, a pa thinlung nakin, a pa hruainak nakin amah hruainak, amah uknak, amah tuahnak, keimah tinak tu kha amah duhnak tu a kawlmi a si. Cucu nangmah le keimah zong hi kan si ve ko ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi kha si. A pathumnak khi pa uknak ti si lai maw? Pa khi a van cahrang kha van tuah sual dimi si. Pa uknak, pa hruainak, pa uknak, pa hruainak tangah a um duh lomi kan si cio. Pathian hruainak, Pathian umpinak nakin kanmah duhnak tu hi a tuah ciomi kan si ko ti kha van ka rak chimmi kha si. Cucaah cun kan za tein hin fapa tlau pa bantukin a tlaumi kan si cio ko ti kha a pakhatnak bik ah ka rak chimmi si. A pahnihnak bik ah, a pahnihnak ah cun nak mi khi van rel tuah u. Hngahhlang ngai in a kan hngak zungzaltu kan ngei. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Fapa tlau pa bantukin kan za tein a tlaumi kan si. Sihmanhsehlaw a ṭha tukmi eagerly waiting father, hngakthlang ngai in a kan hngaktu pa kan ngei. Kan zaten Pathian nih a kan hngah zungzal. Zeitik ah dah a kir te lai ti hi a kan hngah zungzal tu pa kan ngei. A kan bawmh zungzal, a sinah kan kir ding hi a duhmi pa a si. Cucu pa cu kan ngei ti kha a pahnihnak ah ka chimmi si. A pathumnak ah cun nak mi khi van rel tuah. Khawhnak ding ah cun ngaihchihnak taktak kan ngeih a herh kha si lo mei? Kha pa nih cun kan tlau cang. Cun pa nih cun a kan hngah zungzal cang, ka sin ah ra hna seh ti a duh zungzal cang. Sihmanhsehlaw kanmah kha i ngaihchihnak, repentance, i ngaihchihnak taktak kan ngeih lo si ahcun pa sin hi kal khawh si lo. Pathian sinin kan tli ti cu mah le mah kan i hlen hi a si. Kan tli kho hrimhrim lo. Kan i ngaihchih tikah pa nih lunglawm tein a kan cohlan dawkaw. Kan i ngaihchih tikah, kan i ngaihchihnak kha a taktak in Pathian hmai kan kun tikah, kan phuan tikah, Bawipa ka ngaithiam ko, ka sual kan ti tikah, Pathian dawtnak kan cohlan tikah hin pa hi a rak i lawm tuk dawkaw kan sualnak kan i ngaichih tikah hin ti kha tuni pa dawtnak kong, fapa tlau pa kong kan ti lai lo maw? Keimah ka duh deuhmi pa pa kha, a pa kha min ta deuh si ka ti. Pa thinlung kong tuni kan chim khawhmi a si. Cun minute 4 ka ngei i mah te khi kan van rel ta lai i cun ka caan kha kan donghter ko lai maw? Kha kan za tein mah cathiang khi thangpin kha donghnak lei si cang kan dir bu tein van rel ta tuah hna usih. Thangpin 1 2 3. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa, Abba, Father tiah a kan auhter khawh. Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Kan kut beng tuah hna usih. Amen. Amen. Kha a donghnak bik ah mino hna, hawikom hna, ka u le hna, ka nu le ka pa hna, nan zate sin a chim ka duhmi cu kan zate hin fapa tlau pa bantukin a tlau ciomi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian auhnak, Pathian nih a kan hngah zungzalnak kha kan i fian i kan cohlan i kan sualnak kan i ngaihchih ahcun Thiang Thlarau pekmi kan si ti hi nan sin a chim ka duhmi si. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian dawtnak kha na cohlan tikah, Pathian na pa sinah na kir ṭhan tikah hin Pathian fa tiah ti ṭhan na si. Fapa tlau pa cu a pa nih kutdong hrolh hrolh bantukin kutdong hrolh kha hrolh cio kan si. Phundang in Thiang Thlarau kha pek cio kan si ti hi hika zawn ah nan sin ka chim duhmi kha si. Cun cu Thiang Thlarau cu na ngeih bak a si ahcun Pathian timi Pa Pathian timi Pathian timi Hebrew ah an rak timi cu Elohim an ti. Cun a hnu deuh ah an timi cu Yahweh an ti. Cun a hnu deuh Abraham a kawh tikah cun Adonai an ti. Chim duhmi cu Pathian min kha mu. Cun Arona Pathian min kha tampi ngeih. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun Pathian min hrimhrim zong hi Thiang Thlarau kan ngeih si ahcun Abba ka fa sorry ka pa ti bakin ti khawh a si. Abba mu Abba Abba ka pa tiah ti khawh bak a si cang ti hi nan sin a chim ka duhmi si. Thiang Thlarau na ngeih tik cun Pathian kha Pathian tiah na ti lo zongah zeitin Abba Father Abba Abba Papa Mirang holh kan i hlan si cun Daddy tiah Pathian hi auh khawh a si cang ti hi nan sinah chim ka duhmi kha si. Cun Pathian fa kan si tikah hin a caan caan ahcun temhinnak harsatnak zong hi kan tong lai. Sihmanhsehlaw a donghnak tikah cun Pathian sunparnak kan i hrawm ṭhan te lai ti kha nan sinah ka chim khawh ka chim khawhmi si. Kan chim khawhmi kan zate caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Second second 40 ka ngei i pakhat tein thaizing zingka tawi tein motivation speech ka chim te lai. Mah tikah tuni le nizan ka chimmi kan hal te hna lai. Nan i cinken lo cun ka duh lai lo. Tampi ka lawm. Okay, kan i lawm tuk, thazaang zong tampi na ngah lai ti.